Oke, langsung aja kita akan coba bahas bagian intronya dari lagu Souki, Cinta Dalam Doa. Ya, bagian pertama kita akan main sampai sini terlebih dahulu. Oke, ya, kita akan main dari senar ke 5, fret yang ke 4. Atau kalian mau slide dulu, ya terserah. Kemudian kita turun senar 4, fret yang ke-4. Nah, dari sini kita kemudian hammer dan di slide. Oke. Kelanjutannya kita akan main dari sini. Kita langsung slide. Senar 4, fret yang ke-11. Oke. Ya, kita langsung slide ke fret yang ke-11. Oke. Kemudian part berikutnya. Ya, part berikutnya kita main dari senar ke-4. Kemudian slide senar 3 menuju fret yang ke-9. Kemudian slide lagi ke 11 dan di sininya. Oke. Bisa slide mundur atau di pull off. Atau terserah kalian gimana mainnya enaknya. Oke, itu part yang ke-2. Kemudian kelanjutannya dari sini kita langsung menuju fret yang ke-11 lagi. Oke, 11 senar yang ke-3. Oke, 11 14 13 dan 11 masih di senar yang ke-3. Oke, kelanjutannya. Nah, di sininya kita slide mundur. Senar 3, fret yang ke-6. Kemudian senar 2, fret yang ke-7. Nah, di sininya senar 2 fret ke-12. Oke, kita akan lanjut. Nah, dari sini tadi kita langsung ke senar 2 fret yang ke-14. Ini sekali pencet aja. Kemudian saya ulang. Nah, kurang lebih seperti itu sob ya. Kalau saya mainkan, saya biasanya tinggal ditambahkan delay dan juga reverb biar lebih enak aja. Ya, itu bagian intronya. Semoga berguna ya, sob.